ƀôn sang, kơmơi kiăng đung biă kơ tơlơi yit lê. Yua dah lu mơnuih ană tring ƀôn sang Dêga ta dŏ sui thun jun blan laih kơ tơlơi bruă kơ lŏn čar, lĕ bruă ayŏng adơi plơi pla ta đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai. Yua kơ bruă hăng tơlơi đaŏ, lĕ dơ̆ng lŏn ala ta abih arăng sua, hma ta abih arăng mă, čư̆ čan ta abih arăng prai. Yua anŭn anai hmâo mơ̆ng plơi lŏn ala tơpơngư ta dih. Djăp kring hiăp tơm kơmơi, dŏ pơ anih čư̆ Thái Lan anai. Lĕ hiư̆m pă bruă ta lĕ, hlơi khua ta. Anŭn ñu lĕ tui đưm đă hlâo ta thâo, sa čô ơi Kơk đôč yơh. Wơ̆t mơ̆ thâo mă bruă. Hlâo kơ anŭn lĕ čô mă bruă lăp trŭn bruă lăp blung hlâo lĕ, Y Bham Ñuôl. Truh lĕ Y Bham Ñuôl rơngiă hĭ laih, djai hĭ laih. Lĕ dơ̆ng, hơnai hlâo dơ̆ng kiăng dơ̆ng lŏn dơ̆ng kơ Sar Kơk. Truh hơnai dơ̆ng lĕ lu khua ƀơi khua tơ ƀơi mă, ƀing ih dŏ pơ ih tơ ih thâo. Anŭn ayŏng adơi plơi pla, mĕt wa, tơlơi tơña kơ anŭn tleh mơ̆, ta ruă ruê. Yua hơget lĕ. Tơdah mă lĕ khua anai lĕ khua ta kăn găl, tơdah lĕ khua dih lĕ khua ta kăn djơ̆. Anŭn ñu abih bang bruă hơdră ră anai lĕ, mơ̆ng ta yap hmâo khua anŭn ta hmâo čar laih ayŏng adơi mĕt wa. Tơlơi anŭn lĕ brơi ta thâo abih bang bruă anŭn. Hơnai lĕ pô djă bruă hmâo. Pô khua ta ka hmâo. Yua hơget kơmơi kiăng lĕ khua ta ka hmâo lĕ, yua dah bruă ta ka ƀu kiăng ôh. Pô đuaĭ bruă anai, pô mơthưr bruă ta hmâo, ră anai. Samơ̆ tơdah ih kiăng mơi lĕ pô dih, ƀôdah pô anai ih lăng mă, mĕt wa ayŏng adơi plơi pla. Ih lăng mă kơ pô ƀơi. Grăp blan, grăp thun. Dŏ đung. Lĕ dơ̆ng dŏ nao văn phòng anai, nao văn phòng dih. Nao ur krao brơi kơ ană ƀôn sang Dêga ta pô anŭn yơh, pô trŭn bruă ta pô. Nao pơkiăng bruă ta pô. Pơ khua. Anŭn yơh, tơlơi rơngai kiăng lŏn čar ta lĕ. Mơ̆ng anŭn yơh. Arăng tơm tiap pô anŭn yơh khua ta. Tơlơi khua lĕ ƀu djơ̆ mơ̆n tui hlơi ta kiăng hiăp. Ơ, ơi khua anai, ơ, khua dih, ơ. Khua ta lĕ, yua ană ƀôn sang ñu thâo krăn ta pô. Ră anai djơ̆ mă anai, anih lŏn čar tơpơngư ta dih. Abih bang lŏn čar Việt Nam, ñu kiăng ruah khua tơpơngư ta mơ̆. Tơm ƀing đuaĭ, ƀing anŭn ñu thâo krăn khua, mĕt wa. Ƀing đuaĭ kơdŏp anai, ƀing dŏ čang hmang anai. Ƀu djơ̆ lĕ rĭm čô ană lŏn čar Dêga ta dŏ pơ Việt Nam ñu kiăng khua mơ̆. Ñu ƀu dưi thâo ruah khua, yua kơ ñu ƀu dưi ruah khua lĕ, ñu ƀu thâo krăn khua, ñu ƀu thâo kiăng ôh, jing ñu mă bruă kơ ană Yuan đa. Anŭn ñu ƀu thâo krăn khua ôh. Ră anai lĕ hlơi ƀing ƀun tơnap tơmơ̆ kơ tơlơi ñu dŏ čang hmang kơ bruă lŏn čar Dêga. Pô anŭn ñu thâo krăn khua kơ ñu pô. Wơ̆t kơmơi mơsĕ mơ̆n. Anŭn tơlơi tơña anŭn lĕ kơmơi ruă ruê hăng tơlơi mơthưr. Hrơi anai kơmơi hmâo mă mơ̆ng anih čar Việt Nam tơña kơ bruă tơlơi khua. Lĕ dơ̆ng kơ ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čar rơngiao, dŏ mă bruă mơđung mơthưr hăng kuh kâo, kâo mă bruă. Kuh kâo anŭn lĕ kiăng pô phat kơđi, tlah kơđi kơ ană ƀôn sang Dêga ta lĕ dŏ tơlơi kơnăp tap. Mrô sa kơ tơlơi ƀing dŏ pơ čư̆ tih tơlan, arăng hmâo mă krư̆ tơm pluh čô. 69 čô. Anŭn hơnai lĕ arăng kiăng pia tơbiă hĭ đuaĭ abih bang ƀing anŭn, nao pơ anih čar rơngiao. Lĕ dơ̆ng wơ̆t kơ ƀing pơ anih lŏn čar Việt Nam ră anai lĕ ka ƀu dưi tơbiă ôh. Dŏ tơlơi kơnăp tap. Lĕ dơ̆ng Yuan dŏ mă krư̆ ră anai tơm čô. Lĕ dơ̆ng ƀing ană ƀôn sang Dêga ta lĕ ñu yua ăn treo, ăn treo lĕ ƀing dŏ sang krư̆ lĕ glĕ pơ sang ñu dŏ wai krư̆. Djơ̆ blan ñu yua mă djơ̆ blan ñu čăm piêng kơ ƀu dưi đuaĭ ôh, ƀing anŭn arăng dŏ hmâo anăn danh sách pơ anih Thái Lan wơ̆t anih čar rơngiao mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn arăng kơñăm mă bruă hiư̆m pă lĕ. Tui pơ Thái anŭn mơ̆n arăng mă bruă thâo lĕ arăng kơñăm mă bruă hăng Thái lĕ arăng kiăng pia đuaĭ abih bang mơnuih dŏ čư̆ anih Thái Lan. Yua dah čar Thái anŭn lĕ ñu ƀu hmâo ký kết kơ luật 151 kơ tơlơi phiăn, luật, tơlơi phiăn kơ bruă dŏ čư̆, Yuan yua trại tị nạn ôh. Anŭn kơ tơlơi mơi dŏ anŭn lĕ ƀu djơ̆ mơi dŏ trại tị nạn ôh mĕt wa, mơi dŏ anŭn lĕ dŏ anih mơ̆ng plơi pla čar Thái anŭn yơh. Čar Thái anai dŏ mơi dŏ plơi pla ñu thâo lĕ, ta dŏ čar plơi pla arăng lĕ, ih dŏ thuê sang. Ih hmâo prăk ih dŏ hơdip. Ih thuê sang anai. Ih hyu tlĕ dŏ mă bruă arăng anai. Anŭn ih hmâo prăk dŏ sang. Pơ kơ tơlơi braih, kơ anai ƀơ̆ng huă hiư̆m pă, hmâo tổ chức anai, tổ chức dih, arăng ngă đa từ thiện đa, čar đa ngă đa sang jơnum anai, sang jơnum dih. Wơ̆t ană ƀôn sang Dêga arăng ngă mơ̆n kơ tơlơi gum gôp braih, blơi braih, djru brơi mơnuih dŏ čư̆ anih Thái Lan. Tơlơi anŭn mĕt wa. Anăm mơi anŭn lĕ mơi dŏ pơ Thái anai hmâo trại tị nạn ƀu djơ̆ ôh. Mơi dŏ anai dŏ ƀăng plơi Thái anŭn yơh mơi dŏ anai. Dŏ ƀăng phòng, ƀăng plơi arăng lĕ thuê đa sang, ñu yua biệt thự arăng đa. Đa thuê sang nhà trọ arăng đa. Tui hlơi ta hmâo khả năng ta hmâo prăk. Tui hluai ta mơnuih lu mơnuih ƀiă. Anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi mơ̆ dŏ pơ čar Thái anai anŭn. Pơ kơ tơlơi phiăn ayŏng adơi plơi pla ta lĕ rĭm thŭn arăng mă, đa lĕ ñu mă, yua kơ tơlơi mă bruă. Kiăng tơlơi phiăn kơ mơnuih tị nạn lĕ ƀu dưi mă bruă ôh. Hră ñu kơp rơnŭk anai ôh. Thẻ tơdah Việt Nam lĕ ñu yap thẻ căn cước. Pơ Thái anai yap ƀat. Hră UN kơp anŭn ƀu hră mă bruă ôh. Hră anŭn hră arăng chấp nhận ih sa čô mơnuih đơ kơdŏp arăng ngă sat. Leh dơ̆ng UN ñu kă krê. Pơ kơ tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, hmâo tổ chức pôl pơkŏn mơ̆ djru. Anŭn ñu hmâo tơ anŭn ƀu ka. Pơ kơ tơlơi djru ñu pă, djơ̆ mơ̆ djru rĭm blan hmâo, ñu djru mă 3 blan wơ̆t đa. Hlơi mơnuih djơ̆ ñu chấp nhận mơ̆, ñu dưi djru, mĕt wa. Yua tơlơi anŭn yơh kơ tơlơi mơi dŏ pơ Thái ƀu hmâo mơ̆n ôh tơlơi tlan ƀu mă. Ƀing ih anăm mơ̆n ih ƀuh kơ mơi pơhiăp tơ anai ôh mơak pơ Thái mơdrŏng lah. Ayŏng adơi dŏ pơ anai hmư̆ tơlơi rơi kơđang kông san plư glĕ hĭ. Đa lĕ ƀuh kâo glĕ kâo dŏ pơ Thái hmâo prăk tuh sang lah. Sa prăk tuh sang ih dŏ pơ Thái anai kơ lĕ kơnăp. Tơlơi mơnơ̆ng sai huă ñăm ƀơ̆ng lĕ. Ƀu hmâo kơƀah. Yua kơ hmâo kơ mơi kiăng ruai ruai hmâo kơƀah lĕ. Yua čar Thái lĕ ñu lŏn ala ñu tư bản. Sa ñu tơlơi kơmpŭ, Phật ñu anŭn yang Phật ñu anŭn lĕ. Rĭm hrơi tơm, kơ tơlơi tơdah ih nao ƀơi sang čô, ƀôdah kơƀah, ƀă sai huă ñăm ƀơ̆ng. Ñu brơi ƀơ̆ng free đôč. Pơ kơ tơlơi, ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Thái arăng djru lĕ, yua hmâo tổ chức, pơtơpul arăng ƀing Yuan ñu anai. Ñit ñu Yuan ñu djru ta lu, Jrai ta phrâo thŭn 2023, 2024, 2025, 3 thŭn anai đôč. Ta ƀuh ană Jrai pơ ta thâo gum gôp sang jơnum anai, sang jơnum adih, pơ rơbrah. Mĕt wa. Pơ kơ tơlơi prăk sang mơi dŏ anai lĕ, ană sang anai mơi dŏ anai lĕ, ană hiư̆m pă. Mă bruă. Hmâo ayŏng adơi ta, mă bruă Thái leh dơ̆ng kơdŏp mơ̆ mơ̆, mă bruă dơ̆ng tuh tla prăk sang. Mĕt wa. Ƀu hmâo mơ̆n ôh. Yua anŭn hlơi anai lĕ khŏm pă anih ih nao pă anih ih dŏ khŏm hmâo tơlơi lông lăng. Khŏm ih hmâo tơlơi čang rơmang kah, ih hmâo tơlơi gir tơlơi lông lăng. Tơdah tơlơi hơdip ta mĕt wa. Tơ kâo pô, tơdah ôh hmâo ôh tơlơi čang rơmang. Lĕ kâo ƀu anăm gir ôh tơlơi lông lăng. Ih hmâo tơlơi čang rơmang tơlơi lông lăng, ih hmâo huĭ ôh. Arăng lĕ pơdih, ƀôdah lĕ pơ anai tŭ. Samơ̆ brơi ih thâo krăn kơ ih pô, ih đuaĭ yua hơget. Yua anŭn kơ bruă lŏn čar ƀu hmâo mơ̆n ôh. Anŭn tơlơi mơi kơ pơtă mơtăn ayŏng adơi mĕt wa khŏm tuan plơi pla ta pă ih nao pă ih dŏ ih khŏm anăm tơdu wăt ôh tơlơi čang rơmang. Yuan pia hy vọng và đức tin. Đức tin kơ đức tin tŭ ih čang kơ bruă anŭn, hy vọng tŭ ih čang rơmang, đức tin ih thâo krăn kơ bruă ih ngă, tơpul ta đaŏ Ơi Adai. Ta thâo Ơi Adai hmâo sĭt, ta hmâo huĭ ôh. Khă dah arăng kiăng pơdjai, ta tơm asar ta ñu dưi pơdjai, samơ̆ bơngăt ta ñu ƀu dưi djai ôh. Ta dưi nao ƀơi anăp Ơi Adai leh. Anŭn ta hmâo Yuan yua lợi hai mặt. Hmâo tŭ yua tơdua gah mĕt wa. Tơdah ta hơdip ƀơi lŏn anai, ta hơdip sui, ta hmâo hăng tơlơi kiă kriê lŏn čar ta pô, hơ̆k mơak. Ta ƀuh lŏn čar ta hmâo tơlơi rơngai. Tơdah arăng kơnuk kơna đảng cộng sản ñu pơdjai hĭ ta. Leh tơ bơngăt ta nao ƀơi Ơi Adai. Ăt ta lơi mơ̆ ta. Ăt tŭ yua mơ̆ ta. Yua anŭn ta. Anŭn tơlơi mơtă mơtăn tơlơi djai ta hmâo huĭ ôh jing. Yua anŭn kâo pô abih bang lu ayŏng adơi ƀing čô kâo anai lu ayŏng adơi plơi pla ta lĕ. Ñu thâo tơlơi anai tui gir. Samơ̆ tơlơi gir lĕ brơi ta anăm wơr bĭt ôh, ta hmâo tơlơi čang rơmang dŏ kơnang. Ta hmâo huĭ ôh. Anŭn mơi mơtă mơtăn brơi mĕt wa plơi pla mơ̆n anih ta jĕ tơlơi đaŏ khŏm hmâo tơlơi kơnang. Leh dơ̆ng tơlơi čang rơmang, tơlơi kơnang hăng tơlơi čang rơmang. Bruă lŏn čar mơsĕ mơ̆n. Anăm pơmĭn ôh kiăng hmâo khua kah kâo dưi ngă. Kiăng hmâo lŏn čar kah. Hmâo hlâo kah tơ kâo dưi nao ƀu djơ̆. Ih ngă mơ̆ng bruă anet, ih gir bruă anet truh kơ bruă prŏng. Ih či ƀuh yơh. Hiư̆m pă ih či ƀuh, ih či ƀuh sa tơlơi yôm pơphan tŭ bruă ih kăn dưi kăn ôh. Anăm pơmĭn ƀuh kâo krŭ anai krŭ anai kâo djai tơmơ̆ kâo anai krŭ ƀơi kơ ană, kâo krŭ ƀơi čô kâo lăng ngă bruă ƀu djơ̆. Hmâo mơ̆ng ih truh pơ ană ih, hmâo mơ̆ng ih kah truh pơ čô ih. Yua anŭn bruă tơlơi ƀu tơlơi djai. Mơnuih ta ƀu djơ̆ djai pơblĕ, djai pơblĕ. Ñu hmâo số, hmâo mông ñu, hmâo hrơi ñu. Khă dah ih ƀu kiăng djai hrơi ñu iâu, ih djai iâu ih djai djai yơh. Tơdah ih kiăng djai tơ mơ̆, ih lĕ kâo djai tơ kiăng djai, ih dŏ sang tơ kiăng djai yơh. Samơ̆ Ơi Adai ka ƀu mă bơngăt ih kăn tơ djai. Yua lĕ anŭn yơh abih bang bruă. Tơdah ih djai, ih rŭt mơ̆ng tơkuai ih pô hiư̆m pă, ih či soh tơlơi phiăn. Tơ ih lĕ kâo kiăng djai, ih dŏ tơngŏh tơ kiăng djai mă čô ñu hmâo. Ơi Adai ñu iâu mơ̆, ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi ruă ruai, anŭn tơlơi čun, mĕt wa khŏm tuan ƀôn sang, kâo khăp khăp pap. Mrô sa, kơ mơi brơi pơtă tăn abih bang tơ ih. Anăm đing ôh kơ tơlơi khua anai khua adih. Ră anai pô djă bruă ta hmâo, khua ta ka hmâo ôh. Yua tơlơi khua ta lĕ abih bang bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Hlơi thâo krăn čang rơmang. Hlơi thâo kơ lŏ gir, ñu sơƀuh thâo krăn khua ană ƀôn sang Dêga ta pô. Pơ kơ tơlơi bruă đaŏ, lĕ bruă lŏn čar, khŏm hmâo anăm wơr bĭt ôh tơlơi čang rơmang hăng tơlơi kơnang. Ta čơmŭt tơlơi tui. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng, čơrê ñu bri.